Вай тахана дахарехь дукха некъаш ду, вай тидаме оьцуш, вайна дика дац аьлла хетарш, вай тидаме ца оьцуш, дика доцуш я дуьтуш дерш, вай хьан хоржуш дерш, ца хоржуш дерш, дукха хӀума ду. Вайна ма хаъара, Дала сийлахь долуш долчу Къуръан чохь: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. Ша доссочу хенахь Къуръан дуьззина доссийна хилар нахана билгало гучуйоккхуш, эха декъах тешаш ду шу, эханах ца тешаш ду, шайна дезарг хьаоьцуш, шайна ца дезарг дӀадоттуш, и санна долуш долчу хӀуманна тӀехь вай я дуккха ледарлонаш йичахь, хӀоранна а ша нийса ву, цӀена ву, ша волехь ву моьттуш, къематдийнахь АллахӀана хьалхахиъча, цхьа а хӀума кара ца деш дикачун тӀехь вай дисахь, и вонаш совдойла бакъала, вай бехке ма хир ду. Тахана дахарехь хала хӀума, хало бу некъ, хӀунда аьлча хӀора адаманна а ша волехь хета, ша бохург гӀолехь хета, шен дахар гӀолехь хета, шел цӀена цхьа а ца хеташ берш бу, ша шена тӀехь дийца дукха хӀума долуш лаьтташехь. Иштта хӀораммо шен мах баха хадабан гӀерта. Амма Ӏеламнах, пайхамарш, паччахьаш, хулафааш муха хилла те уьш? Иза зимма хьан хаа дезаш уггар коьрта болуш болу некъ вай лардала дезар, Делах кхера дезар а, Далла герга дерза дезар а, цунах иштта жим-жим юкъа а озош, хьахо тӀедалла хьовсур ду вай. Дала боху сийлахь долуш долчу Къуръан чохь: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى بقلب سليم. И хӀун де хир ду аьлла билгалдаьккхина, къемат де ма ду иза дуьйцург. Цуьнга хьежош лаьтташ ма ду вай, хӀара дахарна ша болу некъ цига дӀабуьгур бу, цигахь вай диннарг къаьстар ду, гӀо делахь, дика делахь, цкъа а хедар доцуш долу дахар хьоьжуш лаьтташ ду, хӀара дуьсур долуш долу дахар ду аьлла тешна, иштта бусалбанаш ма ду вай хилларш. Цу тӀера вай ян езаш йолу ойла муха ю? Эцу къематденна ю, и хӀун де хир ду аьлча, хьан цхьанне хьан бахамо, ахь иштта хьа а гулбина, кхин цунах пайда ца беш, берзо безаш некъ дӀа а ца хьажош, хьайна го бина латтийна болуш болу бахамо хьуна пайда лур боцуш долу де ду иза, ولا بنون, ахь беза а безаш, хьо дуьнен дахарехь хьеста а хьоьстуш лестийна болуш болу. Оцу доьзало хьуна бан пайда боцу де хир ду иза. Нагахь санна ахь хьайн дахар Дела реза воцуш агӀор дӀадаьхьнехь, إلا من أتى بقلب سليم. Ша веана воцург шен дог могуш долуш, цу къематдене, цу маьхьшар-дайне. Цунна бийр бу и пайда массо а хӀумано, хӀо дуьнен чохь и могуш волуш и дехьа ваьллехь. Нагахь санна доьзалца хила дезаш долу хьакъ, дуьнен дахарца хила дезаш долу хьакъ, нахаца хила дезаш долу хьакъ, юкъаметтиг ерриге а ларйина вацахь, бакъала могуш воцуш вогӀур ву иза оцу къематдене. Цундела цунна бан пайда хир бац боху. Дала мукъ лахь, АллахӀ вайна кхетам бала хьекъалш делла, кӀезиг долчун гечдеш АллахӀ ша реза волчу тӀехь нисделча дойла вай. Вайна хоийла боху вай, أيها الناس، أن هذه الدنيا مزرعة للآخرة. Яра цхьа ахь дӀаюьйш йолуш йолу хӀума ю хӀара дуьнен дахар, вайна хоийла массарна, хӀара дӀатосуш долу хӀун ду? Ахь еш йолу Ӏамал, я хьан алсам мел йо а, ахь хьайна алсам хӀун тосу оцу къематдийнахь хьайна пайденна? يفوز فيها المتقون. Делах кхоьруш болчу наха и дика дӀатасахь, и ша дуьйш долу хӀу, цунна къематдийнахь и пайденна хир долуш. Амма ويخسر فيها الغافلون. ГӀафил болу, тидаме боцуш болу нах, цаьрга и дӀа а ма диллур дац, иза къематдийнахь пайденна долуш долу хӀу, иза Къуръан Ӏамадар, ламаз дар, нахаца дика хилар, юкъаметтиг хӀоттар, бусалба ваша везар, ша мила ву хаар хӀокху дуьнен чохь, истикбар дӀадаккхар, ша мила ву хӀокху дуьнен чохь хиъча хьайна чекхдолуш долу хӀума, нагахь санна и хӀу цо дӀадийна дацахь, тӀаккха царна зе хир ду. Уьш ша сингаттамехь, гӀайгӀанехь хир бу боху. Сийлахь волуш волу АллахӀ хьикматашех, дерриге ша дерг цуьнан хьикмат ду. И цхьа хьикмат ду АллахӀа вайна хьаделларг, хӀара дуьнен дахар мамар хилар, хӀара дӀадер долуш хилар. Мел вехачун, мискачун, дика лелачун, вон лелачун, хӀара хьикмат АллахӀа хӀоттийна ма ду вайна, хӀокху юкъахь йолуш йолу юкъаметтиге гӀерта ца хиларца а, хӀокху юкъаметтехь вай нисделла, вайга ял яккхий, къематдийнахь вайга и некъ харжий. Хьан цкъа а хедар доцуш дӀадохуьйтуш делахьара ма, вай ваьш, вай лааме а дойла, тахана долуш долчу хьоле дуьстича АллахӀа вайна дика а, вон а битина болуш болу карахь некъаш, вай таро хезчахьана вовшех хӀаллаквар, ша дерг а, кега а дерг ваьш хӀун леладо ца хууш, Ӏосалле тӀехь дӀагӀур дара вай. Амма цу хьикматца АллахӀа шена хаарца вайна хан елла йоцург. ТӀаьхьарчу заманна юкъа а йоцу хан ялар, АллахӀана вай безар билгало ю аьлла, вай къинойш кӀезиг хилийтархьама. ТӀаккха вайна ма-хаъара, толам бинарг шен стом маьрша кхиънарг хир ву, ша дӀабийна болуш болу. والخاسرون, амма эшнаш муьлха хир бу, فسد ثمره, цуьнан тӀаьхьа баьлла болуш болу стом телханаш хир бу. وكل الناس يعلم أنما هذه الدنيا ليس لحي سكنا. Вехаш волу дуьнен чохь дийна волуш волчу стагана массо а хенахь маьрша хир долуш долу дахар доций, и шеко йоцуш кхеташ ву ша верг. Хедар дуй кхеташ ву, вала везий кхеташ ву ша верг. Дуьнен чу са мел кхоьллина долуш долу хӀума ша дерг телхина дӀадала дезаш ду. И шеко йоцург дуй, массарна а хаьа, амма къематдийнахь хир дерг, хьан ша дерг дуьсур доллушехь, нийса ойла а йина дӀа а вахана, шена пайда хуьлу агӀо лаха, и кӀезиг болчарна бен ца хаьа. Вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, кханалера догӀуш долчу къематдийнахь, يطوي الله عز وجل السماوات يوم القيامة. Аса къематдийнахь и стигланаш, латтанаш аьтту агӀор, цхьана агӀор охьатухур ду хьуна ас, эр ду боху АллахӀа. Стенгахь бу дуьнен чохь хир болуш болу а, ас со бохуш болу нах а, шена букъ биттина болуш болу нах стенгахь бу. Юха аьрру агӀор охьатухур ду боху и дуьненаш, стигланаш ерриге а, оццул доккхий хӀара долуш долу мел боккха ницкъ бу АллахӀан ницкъ, амма вай буста хабар боцуш, шен доза а доцуш ма буй. Аьрру агӀор охьатухур ду боху. Стенгахь бу дуьнен дахарехь а, и лакхенаш лехна болуш болу нах а, الجبارون، أين المتكبرون, ас со бохуш лелла болуш болу нах. Къематдийнахь вайгахь ницкъ хир ма бац, цхьаьнггехь а ша йеана йолуш йолу Ӏосалла гуча а яьккхина, оцу Ӏосаллица шена къа ма хилахьара бохуш, ша верг къайлавала гӀерташ волур ма ву, ша верг вада гӀерташ волур ма ву, вада меттиг хир ма бац, АллахӀ бохучу кӀеле бен. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون, Дала боху вайна. Дерриге а са дӀадала дезаш ду. Шу доьду меттиг Ша волчу бу, боху Дала. Ша волчу бен кхин цхьанхьа а бац. فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم. Царна хӀара де догӀур долуш долу цара дицдаре терра, оцу къематдийнахь Ша ма бицбийр бу уьш, боху Дала. وما كانوا بآياتنا يجحدون. Цара букъ беттарна Ша даийтина йолуш йолу билгалонашна байтина хаам, Къуръан, пайхамаршна, Ӏеламнахана, авлияашна, дикачу нахана цара букъ беттарна, къематдийнахь дерриге а хьал дуьхьал ма доккхур ду Ша, боху сийлахь волуш волчу АллахӀа. ألا فاعلموا عباد الله أن العاصي لو عصى مخلوقا لجزع عن لقائه. Вайн массарна ма хаьа иза. ХӀокху дуьнен чохь волуш волу цхьана стагана ша гӀо дичахь, или ша гӀо дина волуш волчу стагах лечкъаш лела и стаг. КӀелхьарвуьйлу, хӀунда аьлча цунна хала ду цунна хьалха хӀитта. Амма кханалера догӀуш долчу къематдийнахь и стаг ша массо а кхоьллина волуш волу, оцу АллахӀа къайлавалар вуй те иза, лачкъалур вуй те иза, гучура валар вуй, ва ма вац. АллахӀан герга хӀотта везар ма ву. Цо кху дуьнен чохь йина йолуш йолу кеп хӀумма а йоцург ма хир ду цунна, цу къематдийнахь цо хьабахьар болуш болу мохь а, нагахь санна дуьнен чохь оццул Ӏеса лелча, цо адаман динарг а хир ду, ша лелийнарг а хир ду, ша мел болу динарг ша дерг оцу сила а долу маьхьшар майданахь дӀа а хӀоттийна, массо а халкъашна хьалха гучудаккха дезар ду, кхузахь цхьана адаман хьалха бен ца хила мега иза. Мухьаммад бин Мункадир, Дела реза хуьлийла цунна, чӀогӀа вилхина тӀе عند وفاته, ша шена лехна герга еанчу хенахь чохь. Цуьнга хаьттина боху: «Хьо велха, хӀунда велха? Хьо оццул холчу хӀунда хӀуьтту хьо? Хьо дуьнен дахарехь Ӏосаллаш хилла а йоцуш, чӀогӀа цӀена стаг ма вара хьо, хьо чӀогӀа дика стаг ма вара, оьзда стаг ма вара хьо, хьо нахана веза, нахах чӀогӀа кӀеда-мерза хилла стаг ма ву хьо, сен велха?» аьлча: «والله ما أبكي لذنب أعلم أني أتيته، ولكن أخاف أني أتيت شيئا حسبته هينا وهو عند الله عظيم». Ша велхаш вац, аьлла цо. Ша, валлахӀи, велхаш ма вац, шена хьадевзаш долу даккхий къинойш ша летийна аьлла, уьш хууш долчу къинойш тӀехь велхаш ма вац. Ша шен хьекъал кхачаре терра царах ларвала гӀоьртина ша. Амма ша велхаш верг хӀун ду? Ша дуьнен дахарехь тергал а ца дина, яран къа дацара аьлла кӀезиг хеттина долуш долу хӀуманца ша къематдийнахь маьхьшар майданахь хьалха а гӀаттийна а, оццу юьхьӀаьржа хӀотталур ма хьоьжу ша, и къинойш шена тӀехь диса а дисина, ша тидам ца беш, хи дийнаш. Тахана, хӀай бусалба вежарий, иза и вай дуьстичахьана, тахана вайгахь мел дукха ду уьш, мел дукха ду уьш а, кегийнаш вай дуьйцур дац, даккхийнаш. Мел дукха ду, вай тергал ца деш дуьтуш долу. Вай юьхьанца дӀайола яларе терра, массарна а ша шегахь дац ца моьттуш, ша цӀена ву моьттуш. Дукха ду, хӀораммо ша кегавар веза. Дукха ду, шен Деле гечдар дела деза. Цундела Ӏеламнаха боху, бусалба нах мел дукха бу боху, шайн осал бусалба шаьш болушехь, цӀе шайна тоьхна шайн лайшкара дуьйна бусалба болушехь, осал шаьш лелош йолу къайлаяккхаран дуьйцур дац, нахана гучуер яцар техьа бохуш, и осале тӀехь беш, мел дукха нах бу. Мел дукха йо и осал тахана ма леладе бохуш лаьтташехь, бела а боьлуш, шайна мага а деш, хьайн чу охьадага, я хьо-м сан да а вац, суна тӀехь Ӏуналла дан а, догӀа дан а бохуш, я цуьнан дега даьлча, кхин а эшнарг хила а бен, нийсалуш доцуш, осале тӀедаьлла, ма дукха хӀума ду. Сенца ду, де къамелаца ма ца боху вай. Вай дуьйцуш дерг ма а, кху дуьненан дахарехь долуш долу са яккхар гӀуллакх ду цу юкъа догӀуш, риба. Зина ду цу юкъа догӀуш. Дуккха а къаьсттина хьаьрчина массарна ойхьаза лелаш, буьйхалла вайн мага а деш, мага а мегаш чекхдуьйлуш лаьтташ. Ливат дуьйцучохь дац, и саннарг гучудаьлчахьана, вахе вале меттиг ца тоьуш, буьйхалла ю иза. Мухаддараташ, наркотикаш мел дукха ю тахана, АллахӀ ца магае бохуш лаьтташехь, охьаяхийтина суннатехь ю бохуш, маж хуьлу, лелаеш ерг уггар ирча агӀор наркотик хуьлу. ТӀаккха вай эха Къуръанах тешаш ду шу, эханах ца тешаш ду шу боху, ша Делах тешаш ву ма олу цо, хьох лата а кийча хуьлу иза, ну, боху, и аят шайга буьйхалла ю, цхьа а тешам ца хуьлу цуьнгахь. Цул осал цхьа а хӀума ца хуьлу. Шен дений, нанний Ӏеса хилар. Бусалба ву бохург ма хуьлу Ӏеса хуьлуш верг. Мел дукха бу уьш вайн юкъахь, болх бан царна юкъахь волавеллачарна. Бусалбачу нахана юкъахь юкъаметтигаш кхедош берш. ХӀун буй вайн юкъахь? ХӀун дера, дов даьлча, цхьа къинтӀера ваккха а ца лууш, ша шен гӀолехь саг ца хеташ. ТӀаккха мел дукха бу, хӀума вай дукха ца дечий а, ламаз ца деш, я ламаз ца лелаш, шайн гӀолехь дерг ца хеташ, дӀабелаш берш. Бусалба бу аьлла цӀе йоккхуш берш. Ткъа тахана вай кхетам ма АллахӀан герга хӀитта ца деза вай аьлла вайна хетча бен, оццул Ӏеса валлур вуй хьо? Оцу къематдийнах хьо тешшехь, хьоьга и белхаш данлур дац. Хьо ларваллан гӀуртур ву, даккхийчу къинойш муххала, ахьа хьайна ша дерг магадеш бохуш хилча, хьо бусалба ву бохуш хилчахь, ахьа и хьо мунафикъ сифат долчу нахах хуьлий техьа? Уггара тешар бац бохучарна, керстачунах тешар гӀолехь ду олу, мунафикъах тешашал, хӀунда аьлча и вуй хууш цунах ларвала йиш ю ахь, кхунах ву вац ца хууш тешам баьккхина кхунах. Цундела иза деа къамел дарх дин тӀехь чекхдолуш дац гӀуллакх. МуӀавия, Дела реза хуьлийла цунна, бусалбанийн паччахь хилла ву иза. Иза вахьид мин хулафаи рашидин, ша цхьаъ хиллачарах ву иза. Тоьлуш болу, бакъо еш, нийсо еш болуш болчу паччахьашна юкъе цхьа паччахь хилла ву иза. Иза, каррамаллаху ваджхаху, Ӏена дӀаваьллачул тӀаьхьа хӀоьттина ву иза. И паччахь ша волуш волу ша шена хан тӀекхаьчначу хен чохь, хан герга кхаьчначу хен чохь валар, цо шена юххехь болчаьрга охьахаа веза, дукха чехка охьахаа веза аьлла цо. Ша охьахиъначул тӀаьхьа Дела хьехо волавелла иза. ГӀо еш, мохь тоьхна Дела хьехо волавелла. Аццехь мохь болуш вилхина иза. Ва мохь болуш вилхича, ша вистхилла и шен дегӀе. Ал-ана я МуӀавия, хӀинца ву хьо самаваьлла, хӀай МуӀавия. Хьайн Дела хьахо хӀинца кхин чӀогӀа дагадеи хьуна, хьалха хьайн оццул чӀогӀа ца хилла, кхин чӀагӀделли хьан. Муьлхха хьал тӀекхаьчначу хен чӀагӀделли хьан. Хьо Дала воха а вина, охьа а хаийна, хьайн цхьа ницкъ боцучу хен чохь меттахвелла хьан. Ша шен дов дира цо. Цул тӀаьхьа вилхина шен хиш дӀа а даьхна йохкийра, элира цо: «Я Рабб, хӀай сан Дела! Я Рабб, ирхьами шайх, къинхетам бе хьо къанвелла, къанвеллачу воккхачу стагах къинхетам бе, ал-Ӏаси, зил къалбил къаси, Ӏеса хилла волуш волу, ма-тартес дог хилла волуш волу. Къинхетам бе цунах». Сумма фадат рухьуху, цул тӀаьхьа са дӀаделира цо. И МуӀавия ша цӀена стаг ма вара иза. ЦӀена стаг ма вара, паччахь ма вара иза, бусалбачу нахана тӀехь халифа хилла волуш волу. Цу цӀена болуш болу паччахьех цхьа паччахь ву аьлла, бусалбачу наха къастабина болуш ву. Хьовсийша, цо шен мах муха хадийна. Тахана вайна ца хадабо иштта мах цхьаммо шен. Цо шен муха мах хадийна. Хадийна ша мича вала веза хууш, хьанна дуьхьал хӀотта веза хууш, шен хьал дойуш. Джунайдул Багдади, Дела реза хуьлда цунна, хӀо дуьненан мах цо муха хедош гучубаьккхина бу. ХӀара муьлхха бала шуна тӀехӀоьттича, гӀелат тӀехӀоьттича, хало тӀехӀоьттича, аша ларагахь, шуна хӀара довзаргахь яра дуьне ду шуна, шуна тӀехӀуттуш болу бала, аьлла цо, Сираджул Ӏарифин, и тогар бу шуна, и бала тӀехӀоьттина болуш болу Делера буй шуна хаар, и тогар бу шуна хӀо дуьнен чохь, эхартахь дӀавахар. Ва якъизатул муридин, Дела веза бохуш болчу нахана сема ю шуна, аьлла цо. Ва силахьул муъминин, бусалбачу герз ду шуна, аьлла цо. Ва гьалакул гӀафилин, хӀаллакьхилар ду иза Ӏеса болу, гӀафил болу, ца тешаш болчу нахана. Уьш хӀаллакьхилар. لا يجد أحد حلاوة الإيمان حتى يأتيه البلاء ويرضى ويصبر. Шуна оцу ийманан марзо хаалур ма яц, аьлла цо. ХӀо дуьнен чохь хаалур ма яц шуна, шуна тӀе бала а беана, и беанчу балана аша собар а дина, шу цунна реза хилчул тӀаьхьа. Цигара дӀаболур ду шуна ийман. Вайна хала ду, вай атта мел дерг лахлур ду муьлххачу хьолехь. ПаргӀат дерг лахлур ду муьлххачу хьолехь. Кхечунна тӀехь чекхдаьллачхьана паргӀат хуьлу вай хӀуъа хьал. Шена чекхдаьллачхьана паргӀат хуьлу вай кхечунна хӀуъа делахь. Вай цхьа кӀезиг вай нийса ца йо. Муса, Ӏалайхиссалам, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла: «Я Рабб», аьлла, Деле дехар дина цо, пайхамар ма ву иза. Деле вистхуьлуш хилла волу пайхамар ма ву иза, АллахӀана веза волу. «Я Рабб», аьлла цо, «أوصني بوصية». Шена весет де, хӀун дича ша дика хилар вара дуьнен чохь. Хьо реза хӀун дича валур вара шена, аьлла, цо весет дина сийлахь волуш волчу АллахӀе. АллахӀа аьлла: «Хьо кӀеда-мерза хилалахь, Муса». КӀеда-мерза хилалахь. Цул тӀаьхьа Муса пайхамар дахар дӀадоьдуш, цхьана хенан чохь АллахӀана деана иза, ша цунна белла болуш болу тешам дӀабахьаргахь муха ву, и дӀакхуьуш болуш болу тешам маликашна гучубаккха деана цунна. Ткъа цул тӀаьхьа сийлахь волуш волу АллахӀа ши малик даийтина цунна, Микаил даийтина, Джабраил даийтина. Микаил жимачу хьозане тера тардина, Джабраил гӀирх олу вай, тӀаьхьадовлуш долу, цуьнан хьозане тардина. Иштта хьозане тардина. Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, хиъна Ӏаш волчу дӀадеана и жима хьоза, Микаил, ша хила долуш долу жима хьоза сифате вирзина волуш волу. И дӀадеана боху, я дӀалечкъар боху цунна, ша кӀелхьардаккхахьара аьлла нисдалар боху иза Муса пайхамаре. И доккхуш долу оцу доккха хьозано дӀадуур ду ша, хьалхадаккхахьара ша цунах аьлча. Оцу меттехь а и боху, я дӀалечкъар иза, и хьакхечира хьуна и гӀирх. Хьан тӀекхаьчча цо элира Муса пайхамаре: «Ахьа шен рицкъ къайладаьккхина ахь ша, хӀинца меца дитина ахь, ша таханлера долуш долу напха дӀаделла йиш яц». Бехк баьккхира боху Муса пайхамар. Муса пайхамар элира боху оцу меттехь: «Меца дохьар ду ша», элира боху. «Ша хьуна цуьнан метта жижиг лур дара ша». Ма доккха хӀума ду иза. Дала белла болуш болу тешам ца байира цо, къайладаьккхира цо цхьа хьоза, цуьнан меттана а бекхам дӀалуш ву иза. Оцу меттехь элира боху цо гӀиргӀано: «Ша лаьттина долу жижиг ца дуу ша, ша оцу хьан настарх кусок юур ю». Реза хилар боху Муса пайхамар. Цул тӀаьхьа иза пхьид йолчуьра цигара кусок йоккхур ю ша. Цунна реза хилар боху иза. Цул тӀаьхьа элира боху оцу гӀиргӀано, ша хьан бӀаьрг буур бара аьлча, оцу реза хилла хилчахь. Оцу меттехь сийлахь волуш волу АллахӀа амар дира боху: «Кхачам бу хьуна, хӀай Муса. Кхачам бу хьуна, шена дӀагайта лиънарг кхочушде ахь, баккъала а ша дуьххьара Адам-пайхамар воссочу хенан чохь ша белла болуш болу шун тешам, аша дӀагайтарца шун муха лайш ду хьан гучудаьккхи ахь, и хӀун тешам бара аьлча ахь, маликаш дерриге а адам кхуллучу хенан чохь». Элира хьуна, и Къуръан аят ду Дала доссийна долуш долу. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Маликаш дерриге а аьлча шега: «Ахь и кхуллу и адам, цара бохам ма бийр бу, хьуна Ӏамал ма йийр яц, цӀий Ӏанош ма хир бу, шаьш хьуна муьтӀахь долуш хьан лайш ма ду, тхо кхачам бацара хьуна, я Рабб, цара къахьоьгуьйтур ма ду, я Рабб, стенна кхуллу ахь аьлчахь а, ша цигахь аьлларг гучудоккху сийлахь волуш волчу АллахӀа: «إني أعلم ما لا تعلمون». Шена хаьа, шуна цхьанне ца хууш. Ша цундела пайхамарш. Муса-пайхамар шен хьал кхочушдира цигахь, вайна тӀехь дацара тешам кхочушбан, ваьш бусалба хиларгахь. Цундела сийлахь волуш волу АллахӀана лаьа шуна деза шуна, вайгахь болуш болу тешам дӀагайта лаьа шуна, хӀунда аьлча АллахӀа маликашна хьалха айина, шена хаьа ша шен лайш стенна кхуллуш бу аьлла, и тешам ма бу гучубаьккхина. А вай тахана дӀагойтуш дуй те, сийлахь волуш волчу АллахӀа ма аьлла вай пайхамаре, вайх къинхетам беш, вай дезаш: «نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم». Ахьа кхаъ баккха оцу шен лайшка аьлла, ша къинхетаме ву хьуна, ша къинхетам беш ву хьуна, гечдеш ву хьуна ша. Кхаъ баккхалахь оцу лайшка, ай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна баийтина ша бен кхаъ ма бу АллахӀа, вайх къинхетам барца. Мел ког бу вай дуьхьал боккхуш берг оцу къинхетаман. Абу НуӀаймас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Муслимас далийна цхьа дийцар ду иза, Ибн Яссар хир волуш волу. Кханенера догӀу долчу къематдийнахь цхьа лай Далла герга валлур ву аьлла. И Далла герга валийначу хенахь чохь АллахӀа эр ду: «Хьагайта цуьнан дика Ӏамалш, вон Ӏамалш», аьлча. Дика Ӏамалш кӀеззиг бен хир яц боху цуьнан, вон Ӏамалш сов йолу боху. И сов йолчохь а амар догӀур ду боху оцу лайна. Стенна боху? إلى النار, жоьжахати йогӀу амар догӀур ду боху цуьнан. Хьа а лецна иза маликаш дӀавуьгучу хенахь чохь и лай, هو يلتفت, юхахьоьжур ву иза боху, юхахьоьжуш хьерий хуьлу ма ду иза. Юхахьоьжур ву иза, юхахьаьжча АллахӀа юха амар дийр ду боху, ша юхахьоьжучун тӀе вига и лай. Юха АллахӀана герга валлур ву боху иза. ТӀаккха эр ду боху цо, дукха кхеравелла, я Рабб, эр ду боху цо. ХӀара шен ойла бен яц хьуна ша йинарг, ша юхахьежар, ورجاء, ша сатийсар бен дацара хьуна. Ахь йинчу кхелана ша реза ву хьуна, эр ду боху оцу лайна. ما كان ظنك يا عبد, аьлла хоттур ду боху сийлахь волуш волчу АллахӀа. ХӀун ойла яра хьан? Хууш ма ву АллахӀ цуьнан хӀун ойла яра. Делахь гучудоккхуш, массо а маликашна, массарна юкъахь. Яра хьуна шен ойла, я Рабб, ахь гечдийр дац те, сатесна. Ойла яра шен, аьлла. Хьовсийша, ма доккха ниӀмат ду иза. Цуьнан ялсамане воккхал хьа а долуш, Ӏамал ма яцара цуьнан. Амма АллахӀа къинхетам. ТӀаккха а вайх къинхетам беш, юха хьан тӀаьххьара долуш долу, хьоьгара тӀаьххьара даьнна долуш долу дика а лохуш, хьоьх къинхетам бен верг ма ву иза. Ма ву иза ша дерриге хьал вайн латтош Ӏаш верг, ша вай дикане дика сатесна Ӏаш верг. Муха хир ду вай цунна хьеса? Аца кхаъ боккхур ву صدقت. Бакъ ду иза, сатесна вара хьо шен къинхетаме. ДӀавахийта шен къинхетам царна ялсамане. Цу къинхетаме сатесна хила дезаш ду вай массо а. Дала боху сийлахь долуш долчу Къуръан чохь: «فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون». Аша ша хьахаде оцу дуьнен чохь долчу, валлахӀи, шу дицдийр ма дац ша. Шукур де шен, куфр ма де, шу цхьа а ницкъ хир бац шуна къематдийнахь. ХӀокху дуьнен чохь шаьш муьлш ду хаьа, сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ.